So, you ready? Let's start. Let's do it. Okay.